CEM kaningje pen Numal Momin kaningje ke kacheprek kethang ta avepinlo donmarli atum. Thang ta avepinlo. Jongsi ilitum lin pulotangte CEM kaningje abang litchetlang. La litchetlang. Emethang angbong, emethang arat pen kethurvek abangphusi pini lapuson keche kebe Bongali Bihari atum aphan dak longle patta pinangji pu kaningje hai ke lake Karbi Anglong arat aphan kelang plot kaphere repin katherak repin a-ot kedo pusi ason kaningje hailo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke Karbi Anglong arat hejim nangji, hejimvek nangji. Lapen lapuson kaningje hai amonit keche kebe aphan longle patta pinangji pu lason kaningje hai amonit aphan abangke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lake lampar, lake lampar le kaningje kali. Lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu komatsi ningje hai abang do mati? Komatne do ma? Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason? Keche kebe aphan longle patta pinangji pu ningje hai abang dolang ma? Avelo. Tuliram Ronghang an avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lapen la keche kebe atum pini lapuson nangkachesong haidet. Netum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpinangji pu kachesong haidet ke komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si karjak ke lake. Netum dolo. Keche kebe atum ajakong aphan ke netum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebe atum nangthur hai ke ante. Lasi BJP asong aphan pathebomlang pulotangte Karbi Anglong ke itum kereng un-elo. Donmarli atum. Lasi pini laso amephi kekai ke lapuson keche kebe aphan longle patta pinangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nangji Karbi Anglong arlo ke. Lahelo. Pini athepi amephi kai, athepi ke lahelo.